APHLC Aracharya song atung pen sik schedule puthak cherok to amai pen armu kachepo amai kidengpo Borang Peralong Airport ki BG Pomen pen hada ke doa bari marara tumaklan kelang ploda bangke ning ing samsi posi hada ari suatu pen ningje Notice talent fashion star icon Surindra ko raget khomalong Quintelia Hansepi second runner sapano e kachepalong dun Adap ke me kardom na nitum dona phanse tame nilihin pen pajiriklo kardom pini Abirta ton pen arji tha Sarupothar constituency ke parlo Pimplam lang sorong along all party hills leaders conference mari APHLC Aracharya song atum 6 dolo puthak cherok to amai lapen armu kachepa amai ki paman pon Patumi jakhong ni phaing ko rapli arni Adap por phaikre isia por Bogajan subdivision angkang lakhaing ko rahini Sarupothar MSC constituency ke parlo Pimplam lang so pathu aklam along APHLC Sarupothar constituency committee atum chepatir piponsi 6 schedule puthak cherok do amai lapen armu ko chepa amai kedeng pon APHLC Sarupothar committee amai bhu bapuram terang pen kechari ponamai along APHLC Sarupothar spokesperson Amar Ingtehin pen alohi kapachinia por en ponlo bangso amai along alohi sarpo aman pen APHLC Aracharya song tiripia maya mai bhu jai kathar chetongdon anparta tiripia maya along pen Rajesh Tiso APHLC tiripia mai dun mai bhu sarkiri rongphar APHLC tiripi kongchunbang Samson Teron, Rajen Timong, Rita Kramsapi, APHLC Tiripi Women Wings, Kursing Timong, Sersong Bay, Pranjal Crow, Rishika Milikpi, Daniel Teron, SDB Langjething, Junes Timong, Lapen Bang Parohini Sosiatum Chetong Dunpen, Maya Long RDP Don. Lason si JI Kathar ke Japon, APHLC Aracharya song tum inglong aso khelapen methang along le phelang elam iki aphan kachera kombinong lopu raratum aning ki thepena jok praekjam Aracharya song Jasmet BJP Congress UDF as a song pen COC pangrum pet pen don thom kebra ner cap aphai Pimplam lang so rong araratum APHLC Aracharya song along chepa ogdun lo Lasinon ke bangji MP akili ka ho jongsi vote nang ki bipen haidet pulote inglong aswa kheya ki duga kisung jokpon popusi alohi sarpo pen ningje pon jai kathar pen ke jai pon ke manipur along ri along hur ki chodur alam ki alosupi marabhan ke rai kom kabe anparda inglong aswa kheyang bong ke pachar boki BJP RSS atum abidi lopusi than pon det kangyang le ko mat lo la ka pin chom non arrest lo di arrest lo halaka arrest dong bong inu ke das gente amen cheto la hello ni tunga chinien te la ke RSS bong bosina tumsi mite dom pan ke tek kya mite ki lu mite dom pan bewo harsi la kukia dom pan kapitia kamplem non lan jot ki jut kalila la bong bosina RSS dum ke non alom so pike ningkan hot rock bang apike atik te de muning lo mende atik te de budekte alang litum ko mania tribal dompan aku bewahar si mitei dompan aku papisung thole po papiti pape jang thole po arlus dompan paoinyai thole po lake atrocity pinjong thole po lake RSS en bongko senato a plan guide la son siver karbiang long ko anar lusu ko anang jir dompan piti tangno ilitum jok ta chinilo kalimagala di karbiang long ko anar lusu dompan piti tanglo lapen hemarit tao với coi po an lo ke klem itum ke tek thesi garbia tum ke tek thesi hala arong asar tum amen tok et si ilitum long ba elong adim pin pang room ra itum akitam si silam det nang ya podo ape klang dak nang ya polo UNO pan yen itum pan la son si nak oi nai la posi ne tum pan autonomous state pivek nang ji pu ilitum ki pu avoid do bu chot ya podo sita itum hala bi tek helang itum binang gila pupete ilitum han hubida en bompo abar sai en bompo ilitum han pitum yapan Balipathar pen projanterang karbiang long live Patumi jakhong ni phaing ko clear ni ani kang sampor 5 player por malom borlang phera hawar ari sotum chingrum si pherang kya maya long pen airport ki BG poamen pen hada a hoyalong ki dwara ra tuma phan ke lang plot pen karbing long tormas council ke the ki dinga tum aning hangaling ki claim ji bwa bangke chedon don tekhe pasi ningje borlang phera ra tum chingthor nangji pu ko pu an ne ka chapa duk pen
Karbing long autonomous council atum setami isi pen isi nang pilo. Lapen non airport setami nilitum havar long nang kipalia bangke nilitum kaddo kabeta ning arong lo. Bonta labangso airport nang ki BG po amen pen. Pisar puzara OV pen ke do bari matuma phan ke lang ke pangkre pon via bangke je don don thekhe. Athai ke damtan ningkan pharokre sir kebra trokep aningkan hut. Karbing long district pen hojai district adu hoy ki bida mahot ke ladak ahoy long ke dwara ratum thuk taksi pilar setami sobdun lo. Langsung si non OV ki tum an setami ahut pen ahut adui ahoy ke lang cari setami padoram bom lo. Bontami lapon cepat duk de penapi non airport ang kipiji long ladar arara tuma phan ke lang ke pangkre son sido. Lasilason pulotang te chekhoi dun te pusi ninje. Methang ahoy banging bubir nei mate methang abondri bang je pam bubir nei bajani ditum kai kita cerok tap situ. Bosame lapan cepat duk rapita me non airport ki bi polong bangke Karbing autonomous council pen hanap labangso ararat no phan kepang jupon mate kepang krewia asan situm tegunok ditumon la pusol lang kiri protante itu nang pai tek tek situm jongdami Bolang phera long airport ang kibiji long ke konane krong plia tobara long ason ONGC long ason lapen asamala scheme atobara long ason ke lamki nang chepadori pusi hadak arisotum ningje lapen local MSC Johnny tumong setame nang chelang dunang ji pusi ningje lapen ladawa rara phat nang lang plot pen Karbing long autonomous council atum aning hanga ling nang claim ji po bangke je khoi dun tek pusi ningje ponthu Delhi pen Guwahati pen airport authority tum kewa ladak nang kasal ke John ke pang jadam location ke lang dam habit haram ke tedam dalam local rat tum foktais iru sose habit ke dudun lang ka ke tondun ke lang dun kichu kijun kado ko council pen sekasi posena palele nitum dang rong so se kachi rung sanam tumhan ki ia dem paleng sari demitu bisik kipon lahai lo nitum ke dam John ke pang jadam la kichu nitum habit ram si kichu kijun ang tondolo lapen ke lahai lo drone pang jadam pulo lang location ki andam lasinon la ang nitum local tum cara dun era fit sami council pen pinidal ladan local rat tum nang lang logico bangke lake polai long son ONGC long son lapen kenon lapu asam mana kupte long son kedak airport long bangke lam kina cepat dori borong long bangke borong malam kina cepat dori council tunta non nitum local emisi sami nang rita kijo pangtar bang cok celo lahai problem lo bangke nang tum tanang cedang ring Karbi 10,334 square kilometer along lehen phuke KACC hengo pusi kai ke tanang tum ninje club tangte kupi posi da it borang pher ha walong pusar pen apram ben ka chuboche 8,000 bikas along lelang tum ba du phanta karju ka hor ave pinben ko lang tum development ki pidalo lalu lasi pamohet nitum nili RVR 8 nitum je fotum ninje lo bangso ke jong alam thelo dong si prap jin pen mate mini thomang bong pen dong si langse bolang pher ke theki ding mate ladak risoi jang phanong si KCC tumong se kaching bai nang hang he pulote pini ke ni tum yut se chingnum chokla muajir ki ding ke ni tumong se ni tum ka dimana teng se lang ituna pachun pipe pulote ni tum langse bolang pher adat thut tak se ni tum che song pon nang kok bos News report Karbing long live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi Abirta kemi bangso adawai non ke Karbing long pen West Karbing long along setami long pon ikji Kardon nilimen ke minti teron pi arong len ke dholaja same rong paro pen nili kiswa kilalo je nili te bang ajon area jon kisu timi ki joro kido se along hina biji adwai ki empenta kisu kimi ang the chilong idelo pen kichilang ta bukajan dipu gulaghat alta pharmacy lo anda sila elo kita kimia the chilong idelo la sinon agom long lo je nang itumla orjo ini amar jiwan adwai orjo biti ka adwai la kichur pasino kimia the chilong lo la si Clardak pen kachini ji aphan Troxy 5 hini tro pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon West Karbing long lo Rongkhang constituency angkang Rongkroya Habar Longpen Sangpi Levis Derapia Sopi Quintelia Hansepi Northeast Talent Fashion Star Icon Surihini Rankore ke thom along second runners up anong e kachapalong don
Kedamtang jakhong ni pai krip ho arni di purong sope along ke padopon notice talent fashion star icon surihini rengkor ke thom along West Caribbean long Rongkhong constituency alo Rongkoroya hawar along pen sangpi lavish derapia sopi Quintelia hanse pisetami tin category along chepati dunsi second runner sabanong i chepalong dunlo Quintelia Hansepi team category kedamtang tumpring along ke padopon bohagi mela along setami team category along chepati dunsi second runners up apen best figure chepahai dunsi mesen along i chepalong dunlo nili non madak setami mesen along i long dunlo bon setami nili aprang anat kingkam kache jordun ja phana bangki somindar adang along setami kache pati dun ja phan ningke hangdo pusi Quintelia Hansepi pen ningje pon halapu alang phan bangsu kacepati do nahur ke than kacepat du ka bangphi afia tok bipia phan setami kachoro pajirpon Dimeni Quintelia Hansepi Nangrong Romen ke Rongkuroi West Karbi Anglong kapen ni kaprohi ang den ke class 9 ini kaprohi ang adin ke Don Bosco Higher Secondary School Sajong Thanji Northeast Talent Fashion Star Icon ng sini second runner up lason ke dantang stamina ni along apre ke cepati dun mah dulu ko na la cepati dun tangke dak tumpeng bhagi mela long stamina ni cepa unduno second runner up and best figure acha lason dak thag mon ke bang gilang stamina along apre ke me cepati dun ji fani hang dolang mah international long stamina ni hang lo la pen ni world stamina cepa long ni hang alang itum han stamina ni churuk pikan nang support dun pa angko ang dengan kang tu kili dun ji pan sta ni chbor ipon ko tapi ni pe han sta ni choro pigla ampe mani ni arong ulo na kelong dun sta la cepati dun de prang so la puson ke haiji pan la puson nang ni te dum ma ke cheng kan dongkam ka ben wikibe Caribbean live kedamta por ahor Assam along ria phan ningkan surihini ra isi mati 2001 ahor population census kelang ponpen election commission atum delimitation draft paklang ponlo labang sobuthak election commission atum pen rat ahin penta lamthe karju ponje aphan mai pha ponlo mayalong lamthe ka chapaklang dunabang pubang phitina phan setami apor lapen alam ang ton pen arju ponlo labang so mayalong pen bidi pharo MP lapen MLA constituency ang khoi ke papat pon han parta constituency amen kelar ponang je buthak ongdung asong pen lamthe chepaklang dun rentilo lason si labang so mayalong Assam aro ke do anakhai tribals penchenglok non tribals atum ansatami chetong dun pen lamthe chepaklang ponlo Assam along realong khai armuki ongnai Boro Karbi Mishimi an parta Bengali Hindu satum setami mayalong chetong dun renti labang so mayalong penang an songjape hin pen assembly ang hoya phai scheduled tribes ST atuma phan kerai piang hoya phai lapen constituency ang kang ke pathe ke pa bipon along rongrop ke parlo pon apen ke parlo pon pia phuthaksi jasimet lamthe chepaklang dun rin kilo Chief Election Commissioner Rajiv Kumar, Election Commissioner Anup Chandra Pandey, lapen Arun Goel kechari pon mayalong, Jasimet akemang pon laki kadtu kabyabang hubang phi, lapen song ke doan alam the karju pon pen isi kaching bar lapen keklar dak amon san ke pado pon henlo. Mayalong Songja piatum lam the ka chapak lang pon lapen Election Commission na hin pen ka chaparai pon ang thek prap jin pen klang da prang po. Bon setami labang so ang thek ke paklang pon along na hok akoda long setami challenge damon e pusi pachin pon. Delimitation draft aputhak ni thom aparman public hearing ke paman pon along kadto kawe pangrum pet pen suri trok abang phetum chetong dun renti. Assam along realong ke do Habar thom ke ba isi pen bang pharok kre hine bang phubang phiatum pen lamthi chepaklang dun renti lo. National Desk Report, Caribbean Live. Pineda Abirta ke pansi kang tonilong.